Oh, he's got a fine brown frame. I wonder what could be his name. He looks good to me, and all I can see is his fine brown frame. How long have you been around, Mr. Red? Did you hit every time? I wanna scream, 'cause I've never seen such a fine brown frame. All that I have is a broken down chair, but I'm gladly making case for my corner. Don't be a square, why don't you come over here? Together we would be gone. Oh, he's got a fine brown frame. I wonder what could be his name. He is starting with me, and all I can see is his fine brown frame. He's got such a fine brown frame. I wonder what could be his name. He looks good to me, and all I can see is his fine brown frame. How long have you been around, Mr. Red? I wanna see such a fine brown frame. All that I have is a broken down chair. The fancy makes me gonna fight one. Don't be a square, why don't you come over here? Together we could be going. Ooh, he's such a fine brown frame. Hurry, won't you tell me your name? It's starting me, and all I can see is fine brown frame. I love till I love you, only she can give you love. Oh, oh, as fine as mountain sable, you may not be classed with the elite, and you may not be held to that jive. You look like Hercules turned to bronze, and I know I've learned whenever you're around because I'm breathing by, by, by. Ma innui catzu credes? In in Grease, La La Land. Ma ita 'olis? E tui, oddio, cioè, mi paris Zorba il greco. E si seus spassiende, no Jacu, Ma ita 'olis? Non nc'at nemus, su locali est serrau, ma poita non potzu baddai innoi? Nc'at de traballai. Si nc'at bogau cussu. Ma cussu chini? Don William. Su predi! Su predi cussu nou, anca narat ca teneus movidas tropu sexy, ma ita ndi sciu? Tui. E deu. Issu, no deu. Deu no sciu ita si nai, ma innoi de traballai nudda propriu. A tui ca ddu nas a mimmi, tui tui tenis sa cara de mi nai a mimmi de traballai, toca, baidindi a sta nai. Beni innoi Oh, ma Jacu! mi depit fai arrennegai custu, oh, scusa mia piciocus, boh. Non fait a ddu cumbati custu pistau. verdaderu prexeri a si tenni innoi a omis e femias de pinna e de billetu puru, poita apu ligiu su libru chi as iscritu in punta de billetu e m'est praxu meda. Poita seis atobiaus innoi in su Corr'e sa Furca? Semus organizende una cosa bella, una festa manna de sa poesia. Bellu! Dda 'olemus fai in su Corr'e sa Furca e ti 'olemus domandai si si podiast lassai custu logu, custu Corr'e sa Furca, aundi fai aproillai a totu is poetas. Una cosa stravanada. Po ndi podi chistionai, certu, po ddus podi torrai a biri, e po torrai fintzas unu pagu a cumentzai a fai comunidadi, a ddu fai propriu cun sa poesia, ca no iat essi una cosa. E a ndi ddus bogai de is biddas insoru. De ndi essiri foras de is atobius chi faiant e chi faiaus, de ndi essiri foras de is atobius de sa tundimenta, de bocimenta de procu e de is tzilleris, poita in cui ddu atobiant genti ammesturada meda, su taxu fut ammesturau. Ma est propriu custu ammesturu. E non fut atobiu de ominis feti, no, ddu iat femina puru chi Ma de inguni cumentzat sa poesia, eh, Ma de ddu totu iant cussus timi is atobius. feminas a intrai ingunis, fiant totu mascus, arrori mannu, Eh, ma meda bortas totus si dda imbriagus. gherrant, no no, si dda gherrant, atru che improvisant. Batallant, naras. E ca cancunu omini si retirat puru. Ma custu mi parit unu tzilleri aundi podis cantai in inglesu, aundi podis cantai in lingua italiana. Musica punk, musica reggae, Cantzoni poetica, gara poetica. E duncas iat essi su logu prus bellu aundi fai benni. Ma poi ddu sciis, Mi su fadeis Corr'e un'arregalu spantosu chi su Corr'e detzidis de sa ddu fai innoi. Furca poi sigomenti est fintzas unu nomini de spantu, no, s'est sempri nau fintzas a immoi Candu comente depis andai atesu. O mancai fintzas comente frastimu, bai mancai andis a su Corr'e sa Furca, invece nosu Dd'iaus a bolli, cun su permissu tuu, torrai a ponni in d'una situatzioni diferenti. Su Corr'e sa Furca est unu logu bellu, unu logu de ancai E certu, deu is femu castiendi ingunis, ingunis, tui pentzas si arribat unu poeta cumenti a Masala, no Chi podit cantai in dònnia manera, podit Alberto cantai Masala. Alberto Masala, certu, no Cicito bonanima, cussu non fait a ddu fai torrai. Ita si potzu cumbidai, piciocus? Ah! Dd'agradesseus unu pagheddu de birra. Si. Dda fatzu fai de u'amigu miu, de una IPA stravanada, si dda fatzu tastai. E dda tastaus, e dda tastaus. Arribu subitu. Andat beni. Basta che non sia cosa de matziai, si callat totu, no? Oh, in s'interis unu contixeddu de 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 tzilleri, de tzia Masica, ca fut morta imbriaga. Lacunesa? Lacunesa. Fut morta imbriaga e tando in sa porta de su regnu divinu s'at a intendi unu sonu 'e crica, arrespondet Santu Crispinu e ci nerat su spiritu, Seu Masica! E ita 'olis, de Baccu seu in cica. Bai a su repartu dexeoto, as agatai una pramma e unu boto e a Baccu betandu 'inu a s'atru pianeta, binu biancu, nieddu e chinoto. Masica, de custu regnu non ti stufis, recuis cantu in paci, ma no bufis. Non fiat a bufai inguni. E così innoi. Ah. Bella meda, fintzas sa grafica bella. Bellissima. Grazie meda. Custa si dda cumbidu eo. Deus ti ddu paghit. E pustis chistionaus de custa dì de sa poesia de fai innoi. A nois iat a praxi meda. Est una cosa stravanada. Iat essi un'idea bella custa. Bella, bella diaderus. A chini podeus cumbidai? Deu femu pentzendi, Alberto Masala podit benni ca tenit una manera e s'atra de cantai, cantat in italianu, cantat in francesu, cantat in dònnia lingua e poi est fintzas cantadori in formas serradas in sardu. Deu dd'apo connotu Personalmente apo tentu cussa fortuna a sa coianza de Sergio Pei a Gavoi. Ah, eia, eia, un'atru poeta chi non iat a depi mancai in d'un'atobiu No, no, ma custu poeta Poesia dell'altrove, no? E poi e chini podeus cumbidai de poetas? Calincuna femina tocat Is feminas, e certu, e ci funt is feminas chi scrint beni, chi cantant beni. Chi cantant puru. Pensa a Clara. Si, Clara Farina, Crara un'atra Farina, chi dd'iat a praxi su Corr'e sa Un'atra Crara, Crara Murtas. Crara Murtas. Mancai non fait poesia issa ma cantat. Eh mi beh, parrit. Eh ma inguni certu Nc'est genti chi dd'aporrit puru. E certu. Eh beh. Comenti Clara aporrit sa poesia, a sa poesia ddi 'onat unu deretu propriu, una domu, poita nosu dda podeus scriri, dda ligeus e Sa però fortza manna de issa est chi benit de una traditzioni manna issa, est pesada Familiari intendendi, puru, certu, certu, est pesada in familia intendendi poesia a sa manera antiga, naraus, e poi issa at connotu su mundu e immoi cantat in totu is maneras ammesturadas, a sa moderna, duncas teatrali. Però sempri cun cussas arrexinis e poi issa arrennescit propriu cun sa 'oxi a ndi torrai a betiri fintzas is sonus de cussa quotidianidadi, fintzas de cussa chi furiat nendu Nino prima, no, de is festas traditzionalis nostas, eccu, issa arrennescit a ndi ddus torrai a betiri e a ddi fai bivi giai giai, non nau cussu tempus, ma s'acapiu cun cussu tempus eia, e unu pagu custas figuras mancant. Certu. E tandus iat a tocai a castiai fintzas in is giòvunas, poita nci nd'at fintzas piciocas chi mancai no tenint cussa esperièntzia si dda depint fai. Sa poesia, candu est intèndia e bìvia, bessit de coro, ti depet aporri s'immàgini. Calincunu narat, ove non sono immagini, ivi non è poesia. Pròpriu po cussu, no? Poita ca sa cosa chi 'oleus fai nosus est in presèntzia de su poeta e de sa poeta. Eh si. No? E duncas s'immagini fintzas s'immagini de sa persona chi cantat. Certu. M'iat a praxi meda chi in unu progetu simbili s'essant aunias is diversas formas de fai poesia, no? Sa poesia a tavolinu, sa poesia improvisada logudoresa, sa poesia improvisada campidanesa E totu is atras formas, fintzas cussas modernas chi nci at immoi, no, su modu de rap. Su chi non podeus portai est sa gara. No, ma deu pentzu fintzas de sa gara, mancai non siat in sa formula traditzionali, no, chi durat duas oras, tres oras, su chi durat. Però is cantadoris immoi, nd'apu fueddau de pagu cun issu puru, cun Bruno Agus, no, ca portant, ddu ingollint fintzas custu, nareus custu format, fintzas in is iscolas non faint una gara intrea, faint una una mosta, no est una gara, tui nas, no est una gara, no no est una gara, certu, est un'atera cosa, naraus, faint s'otada e mancai faint s'esordiu, una parti de s'esordiu, chi giai s'esordiu est Durat binti minutus, binticincu minutus. A mimmi m'iat a praxi fintzas po donai unu sinnali ca sa poesia certu ca est funt si si nareus ca si s'amostat si manifestat in manera diferentis ma s'arrexini est sempri cussa. Passaus is tempus fintzas de una certa nareus rivalidadi chi ddu est stetia tra Is poetas a tavolinu, is poetas improvisadoris, immoi no ddu est prus. Immoi si stimant s'unu cun s'aturu, poi nci funt stètius fintzas is improvisadoris chi faiant sa gara e scriiant puru. Comenti no Remundu Piras, Piras, ma medas, Soggiu, no? Sa saludi, saludi. A sa saludi de 'osatrus. E de sa poesia. E de sa poesia. E quindi custu progetu Iat a depi bessiri foras de is cussorxas nostas puru, poita po cumbidai a sa novidadi tocat a un'atobiu ammesturau tra giòvanos e antzianus de auba beneus nosu de sa traditzioni antiga. Certu. Ma sa primu cosa fortzis est propriu cussu de si ponni su problema seriu de sa lingua, poita est sa lingua chi chi format totu custa cosa, no? Poita tocat a dda frecuentai, a dd'abitai, no sceti a dda chistionai in certus cuntestus, pentzu. Ma certu, ma cussu est su cuntestu de prus importu, poita ca candu nc'est sa poesia nc'est sa lingua a sa potèntzia prus arta, candu intendis unu poeta ingunis sa lingua fait cosa. Eh apuntu, però in is giòvunus est cussu chi tocat a afotiai, sa ballidoria de sa lingua, cantu ballit custa lingua. Deu aiseru po nai seu andada in d'un'atru corru. Aundi fiast? Eh furia a sa scola de nebodeddu miu chi tenit ses annus, Vincenzo. Cussus pipieddus furiant catodixi e sceti Vincenzo e un'atru pipieddu, atrus dus pipieddus ddu cumprendint. Tandu nosu ita podeus fai po movi de inguni? No, de is pipius piticus. Iat a tocai a torrai a donai prestigiu a sa lingua in is familias, in sa Addia, sociedadi. si fatzu su bai, seu Eh, salude, salude. Sa sa sorri cuncuina de Jaco. E traballas innoi tui puru. Eia, eia, si 'olia pediri chi si srebit calancun'atra cosa o chi seis a chietu aici. No, però custa birra est bona meda. Seu prexada de ddu sciri, eia eia. S'est praxia meda, e difatis femus arrexonendi, bufendi e arrexonendi. Deu fua unu pagu a origa parada e apu intendiu ca fuaiais chistionendi de de poesia, mancai de cuncordai innoi un'atobiu de de poesia, cosas aici. Deu creu ca non nc'essat problema po Ma po difatis cussu. deu femu pentzendi de itzerriai fintzas calincunu chi cantat a sa manera rock in sardu, nci ndi funt medas. Eh, ndi feus de atobius aici, no, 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 ndi feus medas. Ma fua a origa parada e apu intendiu fintzas unu sangunau chi m'est torrau in is origas, Caoccia, no? Eh, seu deu, eh. Professori in su duamillases, seti e diretoreddu in su liceu de Isili a Pitagora. Eia. As istudiau ingunis, tui puru? Eia. E una 'orta m'iat cassau in s'andito, ca tengiaiaus s'ora buida, m'iat cassau in s'andito, m'iat pinnigau, aculliau, fatu torrai in classe, obertu su registru e postu sa nota. Deu? Eia. Arrori mannu. Bisi, candu tenis un'edadi as fatu dannu meda a sa genti e ti connoscint po cussu. Deu cudd'annu frosis m'iant postu catoxi o cuindixi notas in su registru. Fiasta mala. Meda. Ma sceti eu tenia su bantu de tenni sa nota Di de su professor direttori. Caocci, de su Ca non direttoreddu. fuat mancu su miu, propriu fuat su vicepreside, In comente ita ddu setzioni zerriaus fiasta? In E. Ma ita classi fiat? Sa segunda, sa terza? Frotzis cudd'annu podiat essi sa sa segunda, deu mancai tenia cuindixi annus, una podiat essi una cosa aici. Eh, Ma tui insomma. pentza, apu postu sa Moi m'avvelenat sa birra, cumenti fait. Comente ti dda fai pagai, poita. A tiu Duiliu, torraddi gràtzias, ca custa dda teniast scarèscia. Ma sa beridadi est ca po mimi. E ndi tengu bregùngia de custa cosa. No, po mimi fuat. Ca non femu diaici malu deu cumenti a professori. Ma po mimi Ma sai cumenti furiat sa dì? Mancai femu arrennegau po calincuna cosa. O cumenti furia deu, sa beridadi, poita po mimi cussu est stetiu unu bantu mannu, deu cun is S'unica cumpangius nota mius. dd'as posta a Taniella, chi oi s'at srebiu sa birra e Ci sa fiat mischineddu, unu presidi. Totu torrat. Totu torrat, Unu narat diretori Cambosu. mannu de edadi, mannu meda, chini fiat Orrù, ddi narant, chi est mortu s'annu a pustis, mi parit, eh. Candu deu seu andau in s'universidadi apu lassau sa scola e issu est mortu. A pustis de Seui tui ses stetiu, ses Eia, apu andau a fatu Isili? su prim'annu in Seui. Ah, Si lassu sighiri. E poi in Bella, Isili. bella sorpresa Gratzias custa. Daniela, de m'essi arregodau custa cosa lègia. Dd'axau a su mancu Apu a rimediai. Custa cosa lègia. Candu tui traballas beni e sa scola est posta beni, naraus, nc'est una diretzioni Bella, sa nota est s'ùrtima cosa chi depis ponni. S'autoridadi tui non dda tenis cun sa nota, dda tenis cumenti òmini, cumenti professora, e ca ses autorevole, sa nota non si ponit mai, ma mancai cussa dì bai circa ita femu pentzendi, ita tenemu in conca. Quindi. Narat po di chistione pedagogica chi at pentzau agoa. Quindi tenet arrexone su diciu antigu. Ita narat? Candu nant ca su carrigu s'agiustat andandi andandi. Ah certu. Custa birra bona. Ma bona po essi bona. Eus. Poi sa bellesa est ca nci calat senza matziai. E custa est sa prima sceti, nd'eus a bufai medas oi de custas, eh. Cantu ndi 'obeis. Chi faeus cuss'atobiu Est bisòngiu de prènnere sa stiba, eh. Ddu modu unu diaderus. Tui candu ti movis giai portas sempri binu, chi m'arregodu beni, o sbagliu? Oi puru, immoi a chini m'at a pediri dendimì da bottiglione, ma no, ma ses sa macchina. Tui nadi ca ti dda ca ti dda portat Ninu Landis e tenes passàgiu eretu. Tèngiu su passaportu. Ma poi torrat su fatu. Cuddu dannu de sorri mia est passada a si trumentai. Ti 'olemu ti 'olemu domandai cumenti fatzu a ponni rimediu a custu dannu chi apu fatu chi t'apu postu una nota. Fatu beni Candu fia piticheddu. Già fia mai. Beridadi est chi nd'at pigau trexi m'at nau una cosa diaici cuss'annu, ma. Bravixedda depiat essi. Mi dispraxit meda ca est una picioca propriu toga, sorri tua. Cudda picioca est una prenda chi tui. Dda cumprendis, ma chi no dda cumprendis e deu no dda cumprendu. Est su segamente patatas, insoma. Dopu però mi depis chistionai de su libru miu, su chi t'emu imprestau. Ah certu, bellu, bellu meda su libru, ma su film, ma lègiu. So torrendi, no l'intendi nudda de cuddu film. Arrori mannu cussu regista dd'at cumbinau de dònnia manera, est propriu. Non fait a ddu biri. No, ma. Cussu est pidanciu Lumì, ndi 'oddit totu. E a mei però, po nai sa beridadi, no est chi mi dispraxat meda, si andat unu muntoni arias. Jacu. Jacu. Poita ca est bellu, est intelligenti, est scritori, est meri de unu tzilleri, de unu tzilleri mannu, anca E però dogna tanti una, insoma, una letzioncina aici, aici est. Est su tempus sua. Comenti nant is piciocheddus, lo hanno asfaltato. Cun custu film dd'ant bociu, dd'ant bociu sa reputatzioni. Daniela, salude. Ah, ecco, ddu bisi, eh, Daniela. Cumenti sesi? No, deu ndi potzu ancora. Seus tentendi ancora cun sa prima, ma deu creu chi Nino, chi est omini mannu e de una in dus, ita dd'iast a nai, o una in unu. Spaciada cussa, eh? Su professor Caocci ti depiat fai una proposta. Nara. Chi ti stentas unu momentu. Mi setzu. Unu momentu, Daniela, ti 'olemus No, non po sa chistione 'e sa nota, eh. Oh, dd'apu nau ca custa est Non seu bonu a nai faulas, non seu bonu a nai faulas, seu propriu. E ti 'olemus nai, in custu atobiu de poesia si podis fai una parti tui puru. T'iat a praxi? Si scrisi poesias, si tenis calincuna cosa in su calasciu. Mi spàssiu cun sa pinna, mi spàssiu cun sa pinna ma seu bregungiosa meda, non galu non dd'apu mai lìgiu ananti de is atrus cosa chi apu scritu 'eu, no, dda tengiu sceti Però podit essi fintzas a sa primu borta. Certu. Mancai dda podeus fai cun d'una bella presentada e feus una cuncàmbia generatzionali puru, Certu, ma iat essi bellu mancai fintzas cun pipius, a mimmi m'iat a praxi, una cosa chi segundu mimmi ammancat meda est a biri impari pipius e genti prus manna. Iat essi bellu a ddoi ponni fintzas pipius, poita is pipius bint ca est una cosa bella, sa genti si spassiat. Ma m'ant nau ca in su Corru 'e sa Furca, in custa bidda, chistionant totus in sardu. Ah, eccu. Totus, a no? Deu mai mi apu essi pentzada ca in unu logu chi ddi nant su Corru 'e sa Furca Podiant nasci bideas aici bellas e aici. E atobius aici bellos. E atobius aici bellos. Fintzas a Jaco mancai est po su film. Eh ma insoma a parti su film Jaco. Però su libru est bellu meda. Su libru est bellu meda. Est una cosa de spantu. Su libru, ma fintzas atras cosas chi at fatu in sa vida sua, su film va bè ndi essint bellas e lègias, insoma, invece Taniella mi praxit meda. Ah, beh, beh, puru, tui ddu fais po una chistioni di genere, cumenti si narat. No sceti, no, no, is feminas meda bortas funt fintzas prus severas, no, no, poita mi praxit Naras severas, nosus naraus, nosus mascus malas. No, ma propriu no, però. Ti biu sempri scriendu. Libru nou? Fortzis. No ddu sciu ancora beni, ma fortzis apu tentu idea. Ah! E calli? Beh, a tui ddu potzu nai, anzi, ddu depu nai. Seu scriendi apitzus de babbu. De babbu? E m'est benniu a conca ca Beh, insoma, est sutzediu a pustis de essi chistionau cun tui. Nci funt contus ca non mi torrant in sa vida de babbu e po custu apu inghitzau a a pentzai e a iscriri e a fai calincuna pregunta e. Nc'ia a ponni scumissa ca is preguntas ddas ses fendi a tenneru, o no? Deu no sciu chi cussu est prus fraulaju o stontonau. Però gei mi fait arriri puru. Certu, a tenneru, ma prus che totu a a mei matessi, a mimmi, seu fadendi preguntas. E fortzis est una manera puru po circai de brintai aintru de de sa vida mia e de is contus e de s'eredidadi de sa familia nosta, poita nci funt cosas. Ecco, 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 ecco. S'eredidadi. Tui no ti scaresciast mai ca una perra est sa mia, eh? Ti dd'apu mai nau ca candu fas diaici ses unu pagu miserabili. Beh, insa piciocus, a sa saludi de is ilienses, mi parit su minimu, e gratzias po essi bennius innoi. Gratzias a bois po nos aer invitau. Su prexeri. Ma si t'apu nau che Alberto, oltre che amigu miu de u' sciacu mannu 'e tempu, est archeologu. No, no ndi sciabamus e nos fait piaghere meda. Est unu bellu traballu, però est fadiu puru. Immoi ses in Ogliastra, no? Immoi seu in Ogliastra e Casteddu. Fatzu u' pagheddu in soprintendenza, u' pagheddu in Ogliastra seus studiendi in nuraxis impari a sa cumpangia mia e circhendi de cumprendi cumenti fiant postus, poita poi ingui est una zona u' pagheddu particolari ca nisciunu s'est mai, insoma, mai cracullau e duncas seus fadendi custu, insoma, circhendi de fai custu studiu. Inue de precisu? Allora est sa sa zona de Ulassa e concas a Perdas de Fogu. E bellu logu est. Si si si. S'Ozastra est bella bella eh, bellu logu. Bella zona. Est unu logu de paxi. Quindi no b'est istadu su triballu de mappatura namus. Mappatura, mappatura, poi est u' pagheddu dificili puru poita insoma su terrenu no est totu paris cumenti su Campidanu, sa poita in Campidanu no ddoi at nudda, bieus unu cuccuru si parit unu monti e invecias inguni insoma depis Lu faghende po s'universidade o? No, po studiu personali, si si si. Quindi tenit in progetu unu libru, una publicatzione. Una publicatzione giai stetia fata, est una cosa u' pagheddu prus pitica, po feus insoma mapai totu su territoriu, poita nci funt nuraxis cuaus me in mesu a is montis, in mesu a su boscu, a su padenti, duncas. E comunicant tra de issos. Si si, si si, meda comunicant tra de issos. Nci funt zonas in cui no ddoi est nudda, est probabili ca ingui mancai fessit tipu area de rispetu, mancai ingui cassant o nci fiant fruminis chi immoi si parint nudda, funt una portada minima, mancai in tempu antigu fiant prus meda prus potentis. Amus bidu medas bortas chi sunt prus concentrados in unu tretu no, mancari Como poi in cussu Marghine nde b'at medas, e medas bortas nos amus domandadu fintzas comente mai, fortzis custa borta est sa su modu zustu su momentu zustu po ti lu domandare. Ah certu, poita de solitu asuba de asuta 'e su Marghine ddoi est sa unu pranu mancai, est una zona de passaggiu, mancai una bia po andai concas a ateras zonas, cumenti est ingui apuntu in Ulassa poita E de su Campidanu de andasta concas a sa a sa Barbagia. Quindi ci fiat unu controllu. E controllu. Prus in vista fiant. Si si e poi. E poi fadiat fintzas logu bonu po sia po pasci sia po. Po po certu certu po po pasci e fintzas po po is mercis po su brunzu is notas de su brunzu chi arribant de insoma de Cipro de su Mediterraneu e de s'Ogliastra andant concas a sa parti prus interna. Ma immoi tengu una domanda po bosatrus, ma cumenti est bennia s'idea de custa musica is Ilienses de scerai innanzituttu su nomini Ilienses e poi de de imperai is traditzionis impari a musica traditzionali ammisturada però cun eletronica E cun aterus strumentus. Ma tando sa cosa est partia prima de totu in bidda b'at meda medas istrumentos de sa traditzione e istrumentos namus antigos e in domo b'aiat babbu chi los aiat e tando a bellu a bellu so intradu insomma apo cominzadu a los connoschere, poi in bidda b'at ormai cada familia tenet unu tumbarinu, non b'at familia inue non b'at unu tumbarinu no Però a sa prima non mi lu non non pensavo chi esseret unu istrumentu goi cun unu cun unu potentziale goi mannu. L'usamus in carrasegare, lu ponimus in sos ballos, in medas medas bortas est usadu galu in sos zubios po narrer. Meda ocasiones de sa vida. Meda ocasiones de sa vida. E poi cun Natascia amus comintzadu a ego cando mi cando apo connotu a Natascia in cue apo mi so appassionadu galu de prus a s'archeologia E apo criadu sempre de prus libros, documentarios, totu su chi mi 'olat a grabu poi como crio e lego e e tando in cue amus comintzadu a a provare a registrare carchi sonu, a lu modificare cun carchi istrumentu, cun sa tecnologia noba de sa musica e a bellu a bellu amus isperimentadu sempre de prus sempre de prus, amus chircadu de ponnere sa poesia a comintzare da Peppinu Mereu e a bellu a bellu però semus aende sempre prus unu sonu unu sonu chi siat prus nostru. A comunque depes sempre isperimentare, est una cosa, namus, no est facile, però cun su tempus a bellu a bellu. Poi sa musica est puru unu pagu unu giogu, tocat puru unu pagu a zogare e a osare Carchi cosa chi si ch'essat puru foras de de sos canones. O piciocos, est arribada Frantzisca. Bonasera. Salude, Salude. bonasera. Setzi, brava. Ciao, so contenta manna de bos biere, comente istades? Bene, bene, tue? Bene, bene. Ite ti cumbido? Ah, Binu, birra? No, unu caffè ebbia. Unu caffè? Nos semus bidos chi bator o chimbe meses a oe, a como E deo m'ammento chi b'aiat zente meda, no? Sa zente bos istimat e duncas deo mi penso chi in Sardigna non non s'ascurtan solu reggaeton o hip hop, ma fintzas àteru, no? Ite ite nde pensades? No, b'est unu pùblicu de. Ddu est una scena meda ativa, segundu mimi. Ddu est una unu movimentu nou, segundu nosu. Nosi seus agataus cun ateru cun atera gente Est una cosa chi est creschende sempre de prus, ddu est prus naus consapevolezza de de s'istoria, de sa traditzione in un'atera in un'ateru istile. Deo so inoghe pro un'intervista no pro Nemesis Magazine, una una rivista chi faeddat de musica, de cultura, de literatura. Amus giai iscritu de a bois pro s'urtimu discu Civitatis Barbarie, no unu discu chi podemus definire dark, folk, ambient, chi abbaidat a sa mùsica de sa Sardigna matessi ma puru a sa de Nord Europa. Como atzendo custu ageggiu pro s'intervista. Ecco. No, custa mùsica noa chi abbaidat non solu a s'ìsula nostra ma fintzas a foras. Certu, nosu seus partius cumenti apassionaus de mùsica nordica. Meda film nos ant ispirau e nos aus, a unu certu puntu aus nau, ma non ddu est una mùsica chi fueddat de S'istoria de s'archeologia sarda in un'ateru modu, cumenti faint in su nord Europa. Provaus, poita nosu teneus istrumentus, cumenti at nau Mauro prima, chi chi funt unu pagu similes, naus, a a su nord Europa e in cui est naschia sa nostra musica. Immaginanno fintzas is logos, sa natura, sa natura sarda. E pensande puru chi meda de su chi tenimus est est traditzionale e a bortas podet assimizare mancari a totu sas culturas puru, est normale no, cada populu de su mundu at tentu e tenet una traditzione, unu modu de cantare, unu modu de de aer 'esta e nos semus abizados chi tenimus comunque unu patrimoniu meda mannu, cun su tenore puru chi tenimus, a sa 'ine est unu de sos pagos logos inube galu si cantat in sos tzilleris, si cantat in sas 'estas, est unu unu una tecnica fintzas vocale chi no est un'imitatzione, est una cosa chi a beru est esistet e b'est in Sardinna, est in sas biddas si 'aghet galu e quindi semus provande a biere ite si podet 'aere a parte sa traditzione est sempre de rispetu e de rispettare naturalmente, però si podet si podet usare galu de prus e si podet isfruttare galu de prus. A dennentzi una lettura chi siat diversa de s'ischema, colademi su termine, videolinesco. Cioè, purtroppo sa musica sarda est istetia relegada po meda tempus a che l'ant moia prima 'e totu dae sa zente e che l'ant posta in sa televisione, comente chi sa pessone siat un'ispetadore e basta, cando invece in sas biddas si partecipat, sa musica est condivisione, unu ballu lu faghimus paris, ca semus de sa propria bidda e non b'est su sonadore in pitzu 'e palcu, como che l'ant postu in pitzu 'e palcu su sonadore E quindi sa zente. E namus in cussos annos poi est a beru, in cussos annos sun cambiadas fintzas medas cosas de su ballu, medas cosas de su modu 'e lu ballare. At battiu una certa, carchi modu at uniformau e at standardizau medas cosas de sa musica. Medas medas mannos, sos mannos de bidda po narrer lu nana, chi su ballu prima beniat 'attu unu pagu diversu in tzertas cosas, in su modu 'e lu ballare. E namus chi custa custu tipu de custu modu de bier sa cosa. Lu semus pensende meda, semus sempre Però chircande, segundu nde mene chistionamus meda eh, ma segundu bortas mene semus e. fintzas in una fase inue est cambiande, puru chi fintzas sos Est pilocos in cambiande. bidda in carraseare, sun pilocos e pilocas medas chi 'antan a ballu in modu ispontaneu, improvvisan, 'antan poesias antigas e fintzas a carchi annu 'aet custa cosa fit fit impensabile, b'aian chie Feminas s'ocu non ne ddu aiat. ma mancu pilocos dopo, b'aiat chie si s'occupabat de musica folk chi dissia sa poesia, dissia sa musica e quindi la sighiat, però Est Oh, ma sa tassa de Nemesis mi dd'as portada? E certu! Nachi fiat su compleannu tou La, eh, paritzos dias a oe. La, ja. Jacu, frati. Gràtzias. Sighe, sighe. Ma sa curiosidade mea pertocat sos istranzos mescamente, no? Bois azis nadu chi in Sardigna bos connoschen e connoschen sos istrumentos bostros, sa limba matessi, sos istranzos chi non cumprenden, non connoschen sa limba e cussos istrumentos, ite ite nde pensan de a bois? Eh, boh, custu fortzis tocat a lu domandare a sos istranzos, però como su chi podimus narrer est chi amus tentu mancari occasione de bider carchi canzone amus 'atu E nois pensamus chi est sardu, est sardu gaboesu, a poi sa poesia est iscrita da unu da unu pilocu e amigu de de Gavoi, Luca Sedda, sa canzone si narat Arbeschet e segundu nois medas medas pessones de ateros logos de su mundu an cumpresu unu pagu finzas su limbazu, pensamus e a insomma amus bidu sa canzone est andada abbastanza bene, però nos amus 'atu un'idea chi fortzis podet podet tenner carchi carchi cosa simile a carchi atera bidda, a carchi ateru logu de su mundu, podet esser, ma siguramente comente nois intendimus un'atera un'atera limba chi non connoschimus e che cumprendimus carchi paragula est carchi collegamentu, custu est su chi ego penso Poi de su chi a beru cumprenden issos de su de su sardu fortzis tocat a. Poi su sardu a sa fine est meda musicale, paret ca nono, cun atera musica non pariat. No est nau chi tocat per fortza a cumprendere totu. Cioè, si deo mi surto, si deo mi surto unu discu de black metal, po esempiu, in norvegesu, non mi lu ponzo nemmancu su problema de ite bolet narrer. Su chi mi depet arribbare est s'impattu Poita sa musica istionat a un'ateru livellu, no istionat solamente a sa. No est prosa. Eh, no est, no est solamente s'allega e depes cumprendere, poita sa musica no est, non depet per fortza essere. Esplicativa o. Eh, o comunque vocabolocentrica. Eh, o didascalica, certu. Cioè, sa musica istionat a un'ateru livellu Quindi, quindi solamente podet bastare puru sa fonetica 'enza 'enza cumprender per fortza s'allega. Deo penso chi ant cumprendiu custu in custu branu de Arbeschet. Non s'ant postu su problema segundu mene Po semplicemente nudda, cando po nois nudda, su ascurtamus sonu, sa musica musica, istranza. sa fonetica. Cioè si deo mi surto po esempiu unu musicista de Tuva, po esempiu, non mi ponzo su problema de ite est naende, ma su chi m'arribat est s'impattu de de sa de su tipu 'e musica, de sa boe e de de comente la sonat, de comente la interpretat, est totu un'ateru un'ateru poi si unu poi si unu bolet approfondire tando nois damus po esempiu puru sa sa podimus dare sos testos, sas tradutziones, ma si unu bolet propriu approfondire, si nono podet puru bastare. Ma b'at una cantone 'ostra chi si narat Ili Iur Nurax Sessar, no? Est una frase chi est iscrita in unu nuraghe de Bortigali. Su Aidu 'Entos. Su Aidu 'Entos. Nois tenimus un'ispertu galu prus mannu. Espertu de nuraghes. Non dd'ischint totus, ma issu dd'ischiat, ovviamente. Est archeologo. Nois non ischimus chi l'at iscrita, in cale tempus e ite cheret nàrrere, ma a su sonu nos faghet pensare a carchi cosa de misteriosu, unu unu messàgiu de su passadu, no? Ite cheret nàrrere pro a bois custa frase? Tando nois amus semus bennidos a dd'ischire chi poi b'aiat custa custa iscrita in custu nuraghe, poi semus andados fintzas a lu bider su nuraghe e Su chi abarrat, su chi abarrat, però su chi amus iscritu est Totu immaginatzione supra custa supra custa frase e poi no amus mancu cumpresu bene si si bois etotu ch'azes cumpresu ite cheret narrer ite est. Però b'at b'at de iscrivere unu de aere no unu libru ma medas libros e film e qualsiasi cosa supra de custa frase est una cosa Est un'unicum poi. Incredibile. Est un'unicum. Dda idemme apo atu ego, fortzis est sa prima borta chi leghimus sa parola sa paragula nurax. Nurac iscritu inguni e in sa stele de Nora, però atru custu atra limba, atrus tempus, però est meda importanti poita ti contat de de cumenti fiant organizadas custas popolatzionis chi, sai, candu nci fiant is romanus non est chi is romanus non funt mai arribbaus in Barbagia, Est est una leggenda, però no est beru, però tocat a cumprendi chi chi is romanus circant de s'inserì me me is ateras culturas e ndi pigai is cosas prus bellas propriu po fai praxi puru sa chi fiat s'istitutzioni insoru, poi mancai nci arrennesciant o no nci arrennesciant, mancai cancu corpus, pigant corpus in cancu logu, ma no ddu sciri Nosu aus pensau una batalla cun custu, cun custa frase. Certu, certu. Una batalla, una vittoria. Una vittoria. Aus immaginau custu. No si praxet Ma est bellu immaginai, est una cosa bella, tiraus sa fantasia poi. Poi mi paret, mi paret metade metade De sas paràgulas sunt fortzis carchi limba chi s'acùrtziat prus a su latinu. Amesturada. Mi paret. Si, est unu pagu codificau, poita no ant scritu is fueddus totus intreus, ma funt truncaus cumenti fadiant is romanus. E giai chini ligiat sciiat però giai ita 'oliat nai sa singula paràgula. E ingui fiat su su cunfini, sa làcana de de custa popolatzioni de is Ilienses, aici nant, insoma, cumenti nant is fontis puru de is romanus, is scritus, nci fiant su Tirsu ca fiat unu pagheddu su sa làcana naturali, naraus, e me in Campidanu, in sa parti prus prus concas a su Campidanu nci fiant. No m'arregordo in ue, ma ddu aiat iscritu fintzas a su Marghine, fintzas a su Tirso, totu sa Barbagia e fintzas a Bitti artzaiant custas popolatziones e nosu aus pigau su nùmene propriu de custas tribù Ca fiant medas. Esatto. Fiant medas. Sì, poi scieus ca ci fiant. Ilienses fiat sa tribù manna, naus. Sa printzipali, poi ddu fiant atras tribù cun nomis ma Cun numenes istranos. Mudadadar, Aconiti, Paratis, Assolitani, insoma. Celesitani, Celesitani. Cunisitani. Ma subra su su discu 'ostru Civitatis Barbarie nois 'idimus meledas de de culturas, traditziones e limbas diversas no de su Mediterraneu prus pagu connoschidu. Da da ue naschet cussu interessamentu pro su tempus antigu, su sas istorias prus antigas? Cussu Nascit fortzis dae sas biddas nostras, dae dae ue semus naschidos. Bi sunt momentos in sa vida inue mancari unu s'apassionat prus a una cosa, poi a s'atera, però segundu nois namus chi poi arribas fintzas a fai sos contos cun cussu chi ses dae ue ses partiu. Si poi detzides de abarrare in sas biddas nostras o in Sardinna, est dificile chi unu istet in Sardinna e E no intendet mai chistionare de nuraxes, de archeologia, de poesia, de musica, de traditzione, quindi. No apo mai bidu unu logu. No at mai bidu unu logu, a sa 'ine nas, ma custa cosa tenet unu potentziale, ite semus 'aende, provamus, poi dae musicistas namus, crias. Seus torraus a su connotu, comente si narat, poita aus iscurtau atera musica in sa vida Seus partius de sa traditzione cando fiaus pitios, poita ballaiaus, mannai mia iscurtaiat Maria Carta, iscurtaiat is ballos sardos, babbu meu at cantau a tenore, ma deo non fio interessada, deo iscurtaio rock, soul, blues, apo iscurtau totu e poi una die, ma ischis ca podeus fare calicuna cosa cun custos sonos. Sonus chi parit ca lompint de atesu, ma funt sempri stètius innoi. Sa mùsica chi faint issus s'ammisturat cun cussa chi faint in is atrus logus, ma issus ant scobertu callancuna cosa chi ancora innoi non si fiat. Contant stòrias. Ignazio e Gianfranco faint cumpangia a Mauro e Natascia e deu seu prexada de si presentai is Ilienses. Tzedo liberamente in te pensare. Patria prepotente, m'intenno su bisonzu 'e sospirare e una lagrima ardente mai faghet a mancu de bagnare sas siccas laras mias, bramosas solu de abba natia. Tue vantas gentile e profumau su terrenu, in issu riccas prantas ch'amoran de su chelu su serenu. Magnetizas, incantas, pares una viola in d'un'amenu giardinu 'e incantu. Deo m'inchino pro te, tue ses logu santu. Su fogu.